Иахьа ашколтә коридор даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иҭәуп. Араҟа еизеит араионқәа зегьы рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Иззыԥшугьы ареспубликатә маҭәартә олимпиада алагара ауп. Абраҟа иазгәаҭатәуп, ашкол хәыҷқәа ареспубликатә олимпиадахь иааиаанӡа рхы шԥыршәоз ашколқәа рҿы еиҿкааз олимпиада, иара убас ақалақьтәи араионтәи олимпиадақәа рҟны. Уажәшьҭа ахԥатәи аҵыхәтәантәи аетап рхы аладырхәуеит еиҳа хшыҩлеи дырралеи иалкаахаз аҵаҩцәа. Ареспубликатә амаҭәартә олимпиада иааизакны иалахәуп 800-ҩык инареиҳаны. Олимпиада мҩаԥысуеит 13 маҭәар рыла. Уи иалахәуп 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәеи, иара убас аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа. Ареспубликатә маҭәартә олимпиада аартра ашкол хәыҷқәа ирыдиныҳәалеит Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа. Адырра ҿыцқәа шәоуратә еиԥш аҭагылазаашьа шәымоуп, шәмыццакыкәа, ижәдыруа зегьы анышәҵоит, азҵаарақәа акыр шәоур, шәыԥхамшьакәа шәразҵаала, шәырҵаҩцәа ара шәыцхрааша ыҟоуп, уи азы ишәзеиӷьасшьоит ҽазныкгьы аманшәалара, аиааира ҿыцқәа, шәырҵаҩцәеи шәааӡаҩцәеи, шәышкол анапхгара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ахԥатәи атурахь даараӡа имариаӡам амҩахыҵра, ашколтәи аетапи араионтәи аетапи уигьы мариаӡамызт, ҳахәаԥшит азҵаарақәа ишәымаз, иахьа бызшәала ҳалагоит, абызшәеи алитературеи. Аха аԥхьа игылазароуп аԥсшәа, шәхатәы бызшәа. Ҽазныкгьы аманшәалара иҭабуп. Анаҩс ахәыҷқәа аклассқәа рахь иццакит. Амаҭәартә олимпиада актәи амш азы аҵаҩцәа иарҭон ԥшьмаҭәарк: аԥсуа бызшәеи алитературеи, аԥсуа бызшәеи аԥсуа мышколқәа рҟны, аурыс бызшәеи алитературеи, иара убас аурыс бызшәеи алитературеи амилаҭтә школқәа рҟны. Сабина Бигәааԥҳа олимпиада лхы алалырхәырц дааит Ҭхьынатәи абжьаратә школ аҟынтәи. Лара 10-тәи акласс аҟны дтәоуп. Ашкол аҿы имҩаԥыргоз уа сарахәхан сиааин, сцеит Очамчыра араион, Очамчыра уа сиааин, ушьҭа арахь сааит Аҟәаҟа. Сгәы иаанагоит, уи ицәгьахом ҳәа, ицәгьахаргьы, игәасҭоит ишазыҟаҵо, сԥышәа уи имаҷзаргьы, аԥсшәа сҿоуп, сцәажәоит, схәыцыртә сыҟоуп. Иарбан маҭәару бара бызлахәу? Аԥсуа литература, аԥсуа бызшәеи убасгьы агеографиа. Аҽазыҟаҵаразы бзыԥхьоз? Аҽазыҟаҵара ашәҟәы еилыргақәа срыԥхьон, убасгьы аԥсуа бызшәа, аԥсуа литература, егьырҭ аклассқәа, ахәбатәи, афбатәи уҳәа убас. Агеографиа, нас уи ушьҭа аполитическая карта ҳәа изышьҭоу, акоординатная карта уҳәа убас сырҵаҩы дсыцхрааны сҽазаасҵон. Иара агеографиа бхала иалыбхма, амаҭәар бзиа иббома? Агеографиа даараӡа бзиа избоит, Аԥсны агеографиа уи аинтерес даараӡа иаҳа исыцааиуеит, аинтерес сымоуп. Иахьа иаҳҳәап, нас, хымԥада аиааира бҭахуп, аха аиааира бзымгар бгәы каҳауама? Ус хәыҷык сгәы иалсыр ауеит, ааи, хымԥада, аха, нас, исылшо, исылымшо шаҟа исылҵуа, исзыҟаҵо гәасҭоит. Тамерлан Бигәаа дааит Гагратәи алицеи-интернат аҟынтәи, иара 11-тәи акласс аҟны аҵара иҵоит, аԥсуа бызшәеи алитературеи рмаҭәарала ихы ԥишәоит. Ашколаҿ сҽазыҟасҵон, сыҩуан, саԥхьон, уажәы ара сыҟоуп, аиааира сгоит. Уи агәра ганы уҟоума? Ааи. Ушәома иахьа? Мап. Иаҳҳәап, уаҵахар угәы ухьума? Мап, маҷкгьы сыхьӡом. Раиана Бибиаԥҳа аҵара лҵоит Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҟны. Далахәуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рмаҭәарала имҩаԥысуа олимпиада. Бхатәы бызшәа бзианы ибдыруама? Ааи, схатәы бызшәа бзианы издыруан. Быҽшԥазыҟабҵоз? Сара, нас, даараӡа абри садтәаланы сҽазыҟасҵон, абри сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшын иахьатәи амш. Сгәы иаанагоит, нас, ибзианы схасырԥшуеит ҳәа. Иарбан зҵаарақәаз иҟаз, иаҳҳәап, бзыԥхьеи, бхаҿы иаанхеи? Азҵаарақәа абри алитература иазкны иҟан, абри аԥсуа литература аҭоурых иазкны, иара убас аԥсуа бызшәа, нас, азҵаарақәа рацәаны иҟан сҽазыҟасҵо. Ас еиԥш олимпиада раԥхьаӡа акәны бхы алабырхәума? Мамоу, олимпиада ҩынтә схы аласырхәхьеит, аха иахьа Аҟәа раԥхьаӡа акәны ауп сахьааиз. Амаҭәартә олимпиада далахәуп Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩы Алекса Қаԥԥҳа. Уи иахьа длыцны дааит лырҵаҩы, аҽазыҟаҵараҿы илыцхраауаз Татули Бебиаԥҳа. Даара гәахәа дула иҳадаҳкылоит есышықәса абас еиԥш иҟоу аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызкны олимпиада ахьымҩаԥысуа. Еснагь аҵаҩцәа еиҳа аԥышәара, зхы бзианы иаазырԥшуа абызшәеи алитературеи рганахьала иалԥшааны, нас азҵаарақәагьы инықәырԥшу ашықәсқәа рыҩнуҵаҟа ҳазхысхьоу атемақәа, абарҭ лымкаала, ҷыдала ахылаԥшра рыҭаны аҵаҩцәа азыҟаҳҵоит ашықәс аҩнуҵаҟа. Нас рхы аладырхәуеит, ицәгьамкәагьы ҳаԥхьахәқәа ҳгахьеит, ҳалыркаахьеит, сынтәагьы гәыӷра ҳамоуп, ақәҿиарақәа шраҳзыԥшу. Ареспубликатә маҭәартә олимпиада мҩаԥыслоит ҳазҭоу амчыбжь иалагӡаны. Аицлабра алҵшәақәа еилкаахоит олимпиада анхыркәшахалак мышқәак рышьҭахь. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.